I got your castor oil. Oh my God, thank you, Jesus God. A mek yuh love mi so much. Jesus have mercy. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank di donor, mi nuh know seh di Jesus, but mi ask yuh fi bless di donor. From di crown a di person head and to di sole a him feet, Jesus bless him. If yuh ever know di foot dem a gi mi trouble. Yeah. Yeah. Mi hear Patrick over there seh him nuh reach yuh yet. Which Patrick? Your brother, Judge. Man, him 70s, inna him 70s. Yeah. Yuh see Judge? Yeah. Nuh tell Judge tell something, but him can't read, yuh know. Man, idiot, yuh know. Judge a hear yuh, yuh know. Hey, mi born 52, yuh know. Hey, mi can't do it. Mi can't do it. Mi can't send no more, yeah. Yeah, yeah. Judge McCall. Yeah, yuh know when I'm born. Yuh know when I'm born. Yuh know when I'm born. I just seh born with two. But yuh know. Yuh know. Yuh know. Yuh know. So mi have $11,000 here for you from Sandra from the USA. Hold on. 11,000 here for you from Sandra from the USA. Thank you very much. Sandra, wow. I thank you so much. So this is 15,000 here from Patrick from the USA. Yes, I received 15,000 from Patrick from the USA for Patrick and his brother Charles. Charles. Yeah. So enough thanks and respect. Count it, seh it's 15. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Hey guys, yuh know I'm deh at Lime Market to come get my food. Yeah, son. Oh, I got my general. Yes, that's my special spot. So tell me what we have here today. All right, so we have some merengue brown rice. Merengue brown rice. Yeah, man. I have some ackee pasta, you know. Never eat dem ting deh before, boom. Yeah. Yeah, pudding. Eh? Pudding that. No, it's like turn cornmeal. Yeah, so mi cut it like pudding. Yes, yuh know, seh it mek like turn cornmeal, man, when it firm up. Mek like pudding. No, no mek like pudding. Bake it like pudding, you know. So when I go IBus Pies, you know, mi have the breadfruit burger and mi have polenta burger. Yeah, but we da call it turn cornmeal. Yeah. African style, man. But yuh see mi, but true if it cook with spice, yuh know. The ground provide. Yuh see the spice dem inna it. So you're getting something different, yuh know, eat that Rasta mess. They have things like beetroot, merengue, tomato, onion, you know? Coconut milk in there. Yeah, so you have merengue, beetroot. Meat, merengue. You know, merengue a good thing. You eat it with medicine, yeah, you eat it with medicine, yeah. What's serving tonight, sir? serving up. Oh, sorry. Yeah. Moringa rice, yeah. That's good. Moringa rice with the polenta top on it, boom. Ackee pasta. Wait, ackee pasta, yeah? That's ackee pasta. To the Rasta. Ackee pasta. This is how if yuh eat healthy. This is how if yuh eat. So yuh know, guys, we bring in, so we bring in Boom fi come sample the night market food, yuh know. Mek the Rasta feel the vital food, run up his organs. Yuh know, when him feel his food run up his organs, him like, wow. First time yuh eat like this, though, Boom. I tell yuh about a thing weh inna this. Yuh know, we a get the curry lentils, though. Curry what? Curry lentils. No, but curry lentils. So yuh never eat lentils yet? Weh him call it? Beans. Oh. Beans, yuh see there? Yeah, cook stew. So that's called curry lentils. Sweet and sour. Sweet. This is sweet and sour chickpea. Sweet and sour. It's called a sweet and sour chickpea. Beetroot give the color there. The beetroot, yeah, the beetroot give the color, yeah. Yeah, it's the beetroot that give it the color. The beetroot mek yuh talk truth. Love beetroot. The vegetable on top, boom. Yes, sir. Yes, I. Well set, boom. Well set. No. 15 minutes gone. When yuh go a Jackson record, yuh haffi pay 6 grand fi this. Yo, we nah big up Jackson record, yuh know. We nah give yuh no free run, but it a tape. It a tape. Yeah. All right. See there, boom. Man, respect and thanks. Yeah, man. Yeah. Food that people going, yuh know? Yeah. Fi move mountains. Yes, sir. Give her thanks, yeah? Yeah. Come on, just send back a link. Then Sons Cafe. Yeah, man. Give thanks and praise, my brother. Rastafari live and reign, you know? Every time. Balance and ration. Yeah. Give thanks fi forward. Yeah, man. Esther, come. Go out that way and come. Grab a belch. Aye, aye. Hey, how you doing? I'm alright. Good. A which one a dem soap yah good fi remove spot? That one. Coffee tone right there. Coffee tone right there. General. Greetings, greetings, greetings. Well, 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 well. Blessed love, blessed love, blessed love, guys. Welcome, welcome back to Keena Life in Jamaica. Thank you so much, you know, for being here. Thank you so much for always coming back. And thank to all my returning subscribers. We thank you so much for the love and the support. You know, that the blessings keeps pouring in. You know, so it's nothing but love and love alone, you know. So anywhere you are, remember, show love. Love is first, you know, love conquers all. So nothing but love. Love drive out all hate. So today we on the road. So today, guys, I'm gonna head into Spanish Town. Yes, I'm gonna head into Spanish Town to see the Blind Brothers. And also, before I do so, I'm gonna pick up some Ensure, you know, that was sent, and also a castor oil that was sent as well from Pablo. You know, we know our Pablos already. You never stop hear that name, Pablo. Big up yourself, Pablo in Canada. You know, so Pablo in Canada sent some Ensure for the Blind Brothers and also a bottle of castor oil for Miss Gracie. You know, which is because she was asking for castor oil as well. Turn right on Molynes Road. So that's where we're gonna head to today. Oh, so many things falling. Yeah, so that's where I'm gonna head to today, guys. So I'm gonna pick up that castor oil and that Ensure for the Blind Brothers, castor oil for Gracie. I'm gonna have to give thanks to Pablo himself. So big up yourself, Pablo, all the way in Canada, you know. Never stop helping, never stop giving assistance, you know, to the Dream Team from dem times till now. You know, can't forget the first day when yuh touch down off of the plane, and the first place yuh turn up was Trench Town when it comes to Miss Dassa, you know, before she passed away in the early days, you know. That was your first move. Yuh seh, "Keena, step off of the plane, I'm coming to Trench Town. I'm coming to look for Miss Dassa." That was Pablo's first ever, ever appearance in Trench Town. You know, the man step in like the real general himself. Yes, guys, so that is the motive for now, you know, and then after now, you know, we're gonna head to see Cranberry, yuh know, because we're gonna also get dem a bun and cheese as well too, yuh know, so dem see dem Easter early. So one of our extended family donated a bun and a cheese for dem, yuh know, they wanna stay anonymous, yuh know, so we give thanks for that as well too. And also we're gonna get the dog food and also the pan, the dog pan for them to eat from, which is also from Pat. So Pat, thank you same way for considering, because yuh done know the animal dem the same way dem have life. So we have to look out for dem. So we can't eat and animal not eating also. Yuh know, so it's nothing, guys. So we give thanks to our subscriber that keep on pouring out, never stop pouring out, and we always thank dem so much from the kindness of dem heart, yuh know, the act of kindness that they're showing, yuh know, the empathy that they see when the people dem is literally in need and dem pushing out, reaching out, yuh know, to help out the needy, that dem see where the need is well of need. Yuh know, we thank you so much. It's nothing but love. As we say, sometimes words seems like an understatement, yuh know, to saying thank you seems like an understatement, yuh know, for the greatness that you guys doing, yuh know. But, yuh know, we leave everything to the Almighty, yuh know, He knows, because we know you're not doing it, yuh know, for the likes or do it just for people to call the name or whatsoever to see what you're doing, and we do it from act of kindness, yuh know. So the Almighty sees and knows. So we cannot hide anything from the Creator himself, yuh know, because him know our move before we even think of doing it. So if yuh think seh the Creator don't know your move before you even think of doing it, trust me, hey, you're in the wrong, yuh know. 'Cause, yuh know, make sure I stand for righteousness, because it's either you stand for something or you will fall for anything. And I stand for righteousness, so bwoy, mi can't fall for anything. So if I stand for the right, and dem want sabotage mi and abuse mi because I'm doing the right, oh well, up to them, yuh know. So I'm standing for righteousness. Righteousness is only, yuh know, and love and love alone. So guys, so stay tuned. Remember, please give the video a thumbs up. Yuh know, if you're in the premiere section right now, the live comment, take a moment, yuh know, like the video, and then come back. Use the right two lanes to turn right. Blessed. So anything goes love and love and love, guys. So bless and love every time. Thank you so much for watching Kino Life in Jamaica. Love you all. Your honey buns. Let me help you. All right, darling. All right, God bless you, sweetheart. So this is your church? Yeah, this is my church. One of the pastors here. One of the pastor. Yes. I guess yuh have to go send mi off with a prayer. Mi know yuh go want that. Yuh know mi go want that, though. We're just gonna put it on. Yeah, but you set it up. Yeah. I think there's a castor oil there. We'll tell you everything. Yeah. We'll tell you everything. And make sure it caught, but I don't know if it is. Yeah. Yeah, it's right here, so. This is the castor oil for her. Mm-hmm. Look like it's a leak. Was leaking? No. No. It's true how it look dark, right? Yeah, yeah, yeah. Alright, guys, blessed love. So I just picked up the Ensures and also the castor oil for Miss Gracie. You don't mind. You don't mind. And we here with Pablo, lovely wife. You know, we thank her so much. She also, she's a pastor here at the Tarrant Baptist Church, right? Church, yes. So if yuh know a Tarrant Baptist Church at Molynes Road, 51 Molynes Road. 51 Molynes Road. So please to come here. When and when? On a Sunday? We have service every day. Every day. All right, Monday, Tuesday, Thursday, Friday is from 7 to 10 o'clock. Wednesdays is from 6 o'clock until maybe around 12, 1 o'clock. Yeah. In the day. We have Bible study at 4 o'clock. 6 p.m., sorry, we go to the tent, which is in Gordon Pen. Okay. Saturday morning, we have service right here at 6. We finish by 10. Sunday morning, we have service here by 5:30, and we finish by 12. And then in the evening, we go to the tent again at 6 at Gordon Pen. See, so a lot of blessings. So you can't say you miss any day at all. Any day at all. Any day at all. So 7 days a week, yuh can't miss no time fi come seh hello to the Almighty. Right? And we have our dear pastor here. So we thank her so much. And yuh know, whenever I see pastor, I love my prayer. 'Cause she said, "Keen, I know you're gonna want one." You know, she know I always ask for my blessings, you know. And we thank her so much. So here we pick up the Ensure, you know, and the castor oil from His Grace and Ensure for the blind brothers. I will give thanks to Pablo and Pablo lovely wife. Finally, Pablo, I meet another half of you, you know. Finally. So what's your name, if you don't mind? I'm Sharon Murray. Sharon Murray. So it's Sharon, Sharon. Oh, Sharon. The Rose of Sharon. Sharon. So it's Minister Yes, Sharon. Sharon Murray. Yeah, but they call me Minister Murray. Most of them don't use my first name. Yes. So it's Minister. So this prayer is not only for me, it's for you, the viewers that's watching. I know you're gonna feel it from Right Tru TV, coming from Minister Murray. Hallelujah. Father, as we come before you now, you know everything about your son. You know even those who are listening. Father, I present them before you as a living sacrifice, holy and acceptable in your sight. Father, you say that if we are in need of anything, we're to call upon you and you will hear and you'll answer us. So, Father, we present each and every one's situation before you. Some demon possessed, some sick, some oppressed, some depressed, some suicidal, some don't know where the next meal or whatever it is coming from. But God, you, the Almighty, can take care of it. That's why you said call and you'll hear and you'll answer. So, Father, we present everybody's situation before. We pray that you cover each and every one with your red efficacious blood. You said you were bruised for our iniquity. The chastisement of our peace was upon you, and by your stripes we are already healed. We thank you for your healing virtues that you have bestowed upon us. You said that our steps are already ordered by you. We are a chosen vessel. You have granted us love, power, sound mind, fearfully and wonderfully made. So, Father, we just want to give you thanks for what you're about to do and still doing. Even for Kino here, of the things that he's doing, I pray, God, that you put a special blood coverage over his life. You continue to use him for your glory. Father, you will establish him wide, near, far, all over, God. Father, I pray, God, that you will do a divine intervention into his life. And Father, fail not to grant him the desires of his heart. And you, God, is in favor of it. So once more, God, we just want to give you thanks. We just want to give you glory. We just want to shabach your name. We just want to tell you the shalom, the peace of God, the peace that passeth all understanding, that shall keep our hearts and mind in and through you. In the mighty, matchless name of Jesus Christ of Nazareth, we give you thanks. As Kino leaves, God, I pray that you cover him with the vehicle, cover his going, cover his coming. Yes, because you know there's accident, incidents, all kind of things happening on the road. I pray, God, that you be the wheel in the middle of the wheel for him. I just want to give you thanks now. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you so much. Bless you. Thank you so much, man. Thank you, thank you. All right. So hope to see you again. Definitely, definitely. All right, then, blessed. All right, bless. So we at Tarrant Baptist Church. Tarrant Baptist Church, guys. So Pablo, big up yourself. You know, so I felt that one. I feel so good right now. You know, I've been protected. So thanks for the blessing and the coverage. You know, and the guys, I know you feel that one as well. I know you feel that one. So let's go head in Trench Town to pick up Esther and Boom, and then head to Spanish Town. So you see, I'm always moving from one town to the next. So it's one town to the next. One town to the next. One town to the next one. One town to the next. One town to the next one. One town to the next. Next. Alright, so blessed. Alright, guys, so I'm in Trench Town now. You know, so get Esther and get Boom. Now we're gonna head to Spanish Town. So we're moving from one town to the next town. So before I move, you know, I have a donation for Esther mom, you know, from Sandra as well, too, from the USA. So I'm gonna drop that one off. Oh, here she is as well. Sister! You lost your money? She lost her money, don't worry. She a get money now, you can give her back some. Sister, how you doing? I thank the Lord. Okay. Still alive. We give thanks, right? Yes. We give thanks. Just coming in from dialysis. Yes. Okay. So I'm not gonna keep you long 'cause I know dialysis take a lot. And you have to go in to go and rest now. So mi have $11,000 here for you from Sandra from the USA. Oh, Lord. 11,000 here for you from Sandra from the USA. Thank you very much. Sandra, wow. I thank you so much. God bless you, blessing on you and your family. Oh, God. It's a blessing. Isn't this good, man? Of course. I thank you, I thank you. And it wasn't for Kina, I wouldn't get this. And the Almighty. Because Kina's program, I can obtain this. And God bless you, Sandra. Blessing, blessing. All right, then. Okay, so go get some rest. Yeah. All right, then. So we give thanks. So we thank you, Sandra. And thank you so much for blessing Sister Junie, which is Esther mom, you know, for you. So, guys, we're gonna head out now, heading to Spain Town. So we're leaving Trench Town, from one town to the next town, you know, to go give these blind brothers and Gracie his donation and the Ensure. So stay tuned. Blessed afternoon. Some work a gwaan. Look at that. Alright, blessed love, guys. Just reach here in Spain Town. Check if Grace deh. Where's the Grace first? I don't, yeah. You okay? Yeah. How you doing? I saw you go on a plane. Saw mi go on a plane. She's watching, you know. She's watching. Yeah. Nikisha, watch wah gwaan, man. What you doing, Nikisha? You out here playing? Yeah, I was playing by myself. Playing by yourself? What you were playing? I was just playing Jumping Jacks. Okay. I remember that game, Jumping Jacks. Is that your garden, Nikisha? It's not mine. It's Grandfather's garden. Okay. He make one other one. Oh, so you water it? Yeah, sometimes Grandma want mi water it. Yeah. And sometimes Grandfather water it. What's that, scallion? Yeah. Yes. Nice. Wow. And tomato. And tomato. So you're gonna become a farmer girl, right? Yes. I'm trying to help Grandfather and planting. That's good. Oh, you got banana over here? Yeah, plantain. Plantain there. It's gonna, and that's banana right there. Yeah, it's gonna grow. Wow. That's nice, Nikisha. You got plantain. Wow, it's plantain and tree already. Yes. That's plantain there. Where is it? Plantain there. And over here you have aloe vera. You got Cinco Bible there. That's Cinco Bible there, right? Yeah. And right here you have mint. Is that mint? Yeah. It's mint. Mint. Smell good. So you drink mint tea, right? Not, I don't drink mint tea all the time. You don't drink all the time? All right, you got leaf of life. This is leaf of life. Cinco Bible. And this is also, what dem call a mint here? Cologne mint. Hey, dem put inna food, right? Oh, the China mint. China mint. Yeah. 'Cause dem put China mint inna food whenever you're cooking. See? Yeah. Yeah, mi used to put it inna my fish when mi a steam fish. Well, soup. Yeah, China mint. Well, Nikisha, I like your garden. High five. Yeah, high five. Yeah, watch out. I enjoy yourself over so. Yes, you But let dem girl want to take away from we over here. No, dem nah do that 'cause dem know mi have to come do my work. Dem know I have to come do my work. God. How is everything? Why mi deh a give I just come from school. Just come from school? Yeah. How was school? Good. Good. Some people is biting people. Is it? And some people have germs. Is it? So you got vampire there? No, no. No. Why they biting? They don't bite you. And him name Romaine. Dem thief her, him, her tablet. Dem thief her tablet? Mm-hmm. Left it out inna yard deh so, and Inna which yard? This yard? Yeah, yeah, yeah. Yeah? Come inside. Mi go back out deh, missing. Gone. I know the case left it. Dem take up it, left the case and take out your case and left the case. Oh gosh. So dem just take the tablet and leave the case. Because dem know the case mark, man, so. Oh. 'Cause anytime if you see dem with it, you go know seh a fi your one, so. So, Nikisha, next time when you have anything, don't leave it outside. She nuh listen, 'cause she did listen, that would happen, 'cause mi put lock pon it. Because when she have the tablet now, she nuh penetrate her school work, so only pon weekend. Mi give her, if she sick and can't go to school, dem send the school work pon it. So now you don't got no tablet, right? No, no, mi nuh have none. Mi ask one a di donor, mi nuh know if none a dem can sorry fi her and mek she get back one, 'cause right now, see him, she nuh feel seh, Nikisha, let mi finish that, please, before you talk. If she can get one, mi ask somebody fi one, but mi nuh sure mi a get it. So mi ask when anybody come with it first. Mi give thanks because she, right now she have cold and teacher tell her seh she haffi go stay home. And stay home and nah do her school work, it nuh mek no sense. What were you gonna say, Nikisha? You was gonna say something. No, because she was going to say, mi seh, 'cause mi ask somebody, one a mi friend overseas, but him nah come out here so till we a December. Oh, you wanted to ask someone else? Yeah. Oh. Who's that person? Your friend? I don't. No, one, mi man mi used to look after her mother. Oh. So dem always keep check pon mi and dem love her. But him seh nah come out until December. Okay. Afternoon. Today. Mi this him a go ask yuh, yuh know. Yes, sir. This about fi ask yuh. So I'm here. I got your castor oil. Oh my God, thank you, Jesus God. A mek yuh love mi so much. Jesus have mercy. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank di donor, mi nuh know seh di Jesus. But mi ask yuh fi bless di donor. From di crown a di person head and to di sole a him feet, Jesus bless him. If yuh ever know di foot dem a gi mi trouble. Pain, pain, yuh nuh look pon dem. Pain, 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 pain. And when mi wrap mi foot wid dat, mi get likkle break, yuh know. Wid di castor oil. God bless di donor. And God bless yuh too, because if it wasn't you, we wouldn't get it through donor. Yeah, so we get this from Pablo from Canada. Oh God, thank you. Pablo, mi and yuh store basket, my brother, never empty or run dry. Yuh nuh know weh yuh do fi mi. Tonight mi can sleep inna peace. Cause mi go strap it on pon di foot. How much? $9,000 fi dis, yuh know? Yeah, mi hear seh dem expensive. Bad. Bad, bad, bad. And give thanks to Pablo from Canada. Thank you very much, Pablo, from Canada. May God bless you. I brother, di store basket will never run dry, cause pain. Pain, pain and agony. Mi a tell yuh, man, pain. And mi have 5,500 here as well too from Anonymous. Anonymous? From di USA for you. Anonymous from di USA? 5,500. God bless you, my sister or brother. May God help yuh dat yuh store basket may never run dry. And mi happy fi you guys, di donor dem weh a donate to him cranberry. Mi happy. Mi seh, mi happy cause a part a mi family. Yeah. Mi happy fi dem, man. Mi happy fi dem. Very much happy fi dem. May God continue to bless dem and keep dem and guide dem and protect dem and dem continue fi help others, yuh know? Yuh know, yuh can only want fi yuhself, yuh know, fi yuh brother. When yuh seh God, yuh know, yuh haffi look out fi yuh brother and yuh sister. Yes. Weh down and out, yuh know? Yeah, that's true. May God bless unu and keep unu. Father God, as I come this hour before you, Jesus, I come to give you thanks and praise for your keeping care, your tender mercy. Father God, bless every donor and bless Brother Kino, dear God. Bless his team. Build an hedge and a fence around him, Jesus. Guide him from all accident and danger, Lord, on his way out and on his way in, Jesus. Keep him going, Lord, and give him the strength and the courage to carry on, Lord. And bless all the donor, Jesus. And bless those who are receiving, Lord. Bless the cranberry family, God. Help them to give their heart and their mind, soul and body to you, Lord, cause we know you're coming back soon, Lord. So we ask you to bless each and every one of us. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Thank you very much, Kino. Thank you so much. May God bless and keep you. Yeah. Yes, so mi seh, man, mi glad fi di money, yuh know, but mi nuh think mi glad fi di money like how mi glad fi dis. Because di man, mi see di pain, man, inna di foot. Di pain inna di foot, look pon dem, yuh see it? And mi can't wid di socks dem now. A poor likkle Nikisha fi a help mi fight fi put dem on, only when mi husband deh, cause mi children dem nah do nothing fi mi, dem nah help mi. Di only one weh fi really help mi, a him sick, mentally disturbed. Dem swell, man, especially yuh see left foot. Yeah. A left foot I did, right now it a burn mi like a cayenne pepper. Wow. It a burn mi like cayenne pepper, man. Boy, mi a tell yuh seh mi happy so till. Mi waan know wah mek God love mi so much. Yes. Him really love mi. Mi seh today mi deh yah, mi a wonder, yuh know, mi call somebody and a ask dem bout it. And mi a seh, God, mi nuh know yet, mi know yuh a go provide mi, cause yuh a mi provider. He do answer prayers, right? Mi a tell yuh, boy, mi never know seh mi a get dis. God have a way fi work. My God. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Yeah, man, and blessed love. So, yes, we check the Charles brother dem as well too. Yes, my brother. May God continue keep yuh, yuh keep up doing the good work. Yeah, man. And make sure yuh hold on pon Jesus and nuh let it go. No. Because yuh see God, He's a very jealous God, and He seh, "Seek ye first the kingdom of God and all His righteousness." Yes. And He will add everything to you. And if yuh put God first, no matter weh yuh a do, put Him first. Him come through fi yuh. That is it. Now, mi always a put Him first, yuh know. One time mi always complain. Sometimes mi sit down and talk to God, like how mi a talk to yuh. Mi seh, "God, I wonder if yuh see mi complain too much when di pain wrap mi. But mi a beg yuh, gi mi likkle joke fi it. Gi mi likkle, like, a fi bear pain nuh easy, yuh know." I know. When yuh waan sleep, yuh can't sleep after hours. Right now, mi have one pain inna mi chest. Right here, mi need fi go a doctor still, yuh know, but yuh see, fi go a doctor and fi get di $1,000 go. $1,000 come back pon di taxi, and it nuh easy fi find, yuh know. $1,000 now collect $100. But mi haffi be grateful and thankful what whosoever send something come gi mi. Yeah, man. 'Cause mi nah gi nobody nothing put down, yuh know. A prayer can touch di heart. Yuh know? Alright then. So we give thanks. A mi seh we keep in prayers. Yes, man. We continue pray fi unu. Yuh know seh a been one go mi not too long, I watch a while ago. Okay. A thing dem, as mi come off a one, mi come off a yuh, mi come off a Keep it moving. Mi haffi keep it moving, mi a tell yuh, mi a tell yuh, bwoy. Yeah, man. Hopefully everything will be alright, yuh know. So we a pray seh di foot can get better. But mi seh mi want to get better 'cause mi can't tek sitting down, it a pressure mi husband alone. And nuh much a gwaan pon handcart and handcart him push. Just keep praying and have faith, baby. Yuh know, but mi just continue. Yeah, man, without faith, mi nuh know. Yes. Mi haffi trust God 'cause mi can't buy him cash. So, Nikisha, you were saying Dream Team one team? Yes. How you say it? Say that. Dream Team one team. I mean, she said that a while ago. Yeah, mi ask her like donor and if dem can help her fi get it. But mi one time boss, mi ask him if him coulda get it fi her. But a wait down a December before him come and she gonna need it before December. 'Cause him, right now, tomorrow mi nuh know if mi can send her a school 'cause she have di cold, which way yuh can hear it. And di teacher seh mi nuh fi send her. Okay. Yuh understand? Alright then. So she really need it fi go up online. Yeah. Each time when she can't get fi go, she go up online and get it. She can listen, see how we done. And she come on good inna school, yuh know. Yes, I can tell. Yeah. I can tell. Alright then, so we hope for the best, right? Yeah, man, and safe travel, yuh know. Alright, Nikisha, bye. Alright then, Miss Grace, take care, yeah? Kiss, kiss, when yuh go, when yuh reach back with your candy ready, tell Canberra seh Miss Grace fi kiss her. Alright then. Kiss her and hug her fi mi, 'cause mi can't get free. Alright then. Alright. I will, yes. Bless. Alright, guys, so we give thanks. Alright, so we give thanks. Pablo, big up yourself. Yuh know, thank you for the castor oil. Jelly, she loaded. We have a jelly train at Jackfruit Street, side by side. And I saw dem all loaded. I just make juice. Yeah, man. So we give thanks to Pablo. We thank you so much. You know, for Miss Gracie, as you can see, she was really, really grateful. And also Anonymous, you know, for the donation as well too for Miss Gracie, you know. So we all give thanks. So now I'm gonna head to see the blind brothers now as well. Funny enough, you know, you have couple jelly tree and another one, so. Definitely, definitely. Hey. And I seh, just a ask seh, Dream Team, so I tell yuh seh dem reach now. Judge. Judge. Patrick. Yes, sir. Big up, big up. Yeah. Big up. Yeah, man. Alright, man. Alright. Alright. Thank you, thank you. Yeah. Thank you. How we play music over there, sir? Alright, next door, near. Alright, next door. Oh, big up, man. Mi deh, man. Mi deh. Yeah. One Judge. Yeah, we there. Everything alright? Yeah, we there, man. Yeah, man. Glad to see you too, man. Glad to see you, yeah, man. Glad to see you. Mi play radio. Yeah. Mi can't seh one, yeah, with you. Eh? Mi can't seh one, yeah. Hold on, yeah. Okay. Can't see. Can't hold on. Hold on, of course, yeah. Yeah, yeah. Mi hear you, man. Hey, hold on now, you can feel seh you see mi, right? Yeah. See it again. Thank you. Alright, alright. Thank you. Yeah, man. Yeah. Uncle Charles, am I right? Yeah, man. Charles. Well, I'm check pon Charles, yeah? Check pon Charles. Alright. Charles. Why you nuh get down by bed, you know? I want you to have, yeah, yeah, so I can take from you. Yeah, you tell me about it. Yeah. Yeah. Alright, Charles. You know what's up? You got leak, you know. It's a leak. Yeah, man, so we get up and put the chimney up and catch some water, right? Oh. When you step on the bed. You gotta be brave, yeah. You brave, you know. Yeah, ramp with Charles, yuh know. Yeah. So we always can walk fast. So we have to give thanks. Yeah, man, we have to give thanks, man. Yeah, give advice. Yeah, we have to give thanks. One shot. It coulda worse too. It coulda worse. So everything is I will give thanks. Everything good, man, in life, Charles. I give thanks. Yeah, man. Yuh go and relax, though. Yeah, man. That is right. We can relax, yuh know, from a heart, yuh know. Yeah, yuh have to just go and relax, man. Yeah, 82, yuh know. Yeah. But yuh nuh reach 82 yet. Last week him did a ask, like, mi tell yuh seh. Yeah. Dream team a come today. Well, yuh nuh reach 82 yet, still. Yuh nuh reach 82 yet? No, I nuh reach yet. Yuh from 52, mi man. Yuh nuh remember exactly. Before reach yet. A 62, and get two more years pon it, and 88. Yeah. 88. Mi hear Patrick over there seh yuh nuh reach yet. Which Patrick? Your brother, Judge. Him a 70s, inna him 70s. Yeah. Yuh see Judge? Yeah. Nuh tell mi Judge tell something, but him can't read, yuh know. Man, idiot, yuh know. Judge, I hear yuh, yuh know. Hey, mi born 52, yuh know. Let me tell yuh true, true. Born 52. And this is start from 72. Then I Yeah, Judge over there, though. How much year that? Judge over there, cuss, though. Big man. Yeah, 73. 73? Yeah, she guess her age right. Yeah, 73. Yeah, 52, yeah, 73. She guess her age right. Yeah. Turn down Judge real, like, I want to hear what Judge a seh now. 'Cause Judge over there chat iron, yuh know. Charles. Aye? Judge over there chat iron, 'cause yuh talk bout him can't read. So Judge over there seh, yo, mi go ask Judge what him a seh. Yeah. Judge. Wah gwaan, Patrick, what yuh a seh? What yuh seh bout Charles, him how much? Yeah, him around 70 odd. 70 odd? Yeah. Okay, yuh see, Patrick know wah gwaan, man. No, yuh didn't know that. That mi tell yuh. Mi tell yuh. Sorry, yuh do yet. Yuh ask mi, mi can't read. I feel like, yeah, man, mi can't read. Yeah. That mi can't read nothing, boy. But yuh can use common sense. Yeah. Mi can't know, yeah. Mi can't read, mi can't send that one, yeah. Yeah, yeah. Judge McCall, yeah. Yeah, yuh know when I born. Yeah. Yuh know when I born. Yuh know when I born. I just seh born right now. But don't know. Yuh know. Yuh know. Yuh know. I just talk about it though. But yuh know. Yuh know. Two brothers. So, two. Which one dem older? Oh, Charles older. Oh, Charles older than you. Yeah, yeah. Oh. Him soon catch 70 now. Okay. Alright, that's good. So here, one, we bring some stuff fi unu, yuh know. We bring some Ensures. Yeah, man. Okay. Yes. Yeah. Open, like, I think it's 60. 60. Yeah. Well tight, well tight. Yeah, I'm put one already, so. Oh, so these are the can ones. Okay. Yeah. Wait, what not that have? Oh, yeah. Yeah. Alright, mi sign. Where should I pull now? Okay. Yes. Dem have can last dem fi a good time, man. So more than a month supply, this. 60. 60 of dem. Yeah. So 30, 30, this, 30, 30 each. And that is from Pablo. From Pablo? Yeah, from Canada. From Canada? Yeah. Okay, so Patrick and Alfonso really appreciate the Ensure from Pablo in Canada. Nuff thanks. Yes. Yeah. 'Cause you know that can help out a long way, you know? Yeah, man, so we give thanks. Serve dem fi a long. At the first, we see dem one here. It might be dem here just a come pon the market, 'cause a the plastic one mi used to. You have can, you have the box, you have bottle. Oh, okay. A really the bottle mi used to. Yeah. And I have a likkle longer bottle type. The pouch one, you can screw and drink. Okay. Okay. Maybe I may not take notice of the shelf when mi go inna the supermarket dem. No, this is the supermarket. Oh, okay. Oh, it's not in supermarket. Most of them. It's at the Plus. About the same, but mi nuh know how dem do fi dem one. Probably, or probably a the country weh make it. Mi nuh know if a the same country weh make the plastic bottle one. Yeah, man, the same, but probably must hospital dem send these. Okay, okay. Okay. All right then, Patrick, so we get some Ensure for you, okay? Yeah. Yes. Yeah. Like a food. So also, mi have donation as well, 82 donation here fi yuh. Yeah, money. Yeah. So mi have $15,000 here. Imagine, from Patrick. From Patrick to Patrick. From Patrick to Patrick and, yeah, Patrick Charles. From, yeah, Patrick to Patrick. Yeah. Good name, man. Good name, man. Good name. Alright. Yeah, so it's for you and your brother. Charles. Yes, and so Patrick. Buy any little things on the one. Yeah, so this is 15,000 here from, yeah, Patrick from the USA. Yes, I received 15,000 from Patrick from the USA for Patrick and his brother Charles. Charles. Yeah. So enough thanks and respect. Count it, so it's 15. Thank God now. Yeah. Thank God, yeah. Yeah, I received 15. Yeah, so we give thanks to Patrick from the USA. Yeah. Yes, and also I got something as for you to buy food. Yes, I thank you. So this is for buy food for the brothers dem, you know. This is from Anonymous. Anonymous. Yeah, so this is 200 US. 200 US. Yes, and it is from Anonymous. Okay, I received 200 US from Anonymous. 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 That's a mistake here. Come and teach you today. Anonymous. Anonymous. Anani. Anonymous. Anani. Anonymous. Mus, mus. Yeah, Anonymous. Yeah. 200 US. 200 US I received for Patrick and Alfonso. Oh, wow. Yeah, Alfonso. Okay. Yeah, so my respect and many thanks. Yes, so we appreciate that from, yeah, really Anonymous and also from Patrick as well too for donating. Yeah. 15. Yeah. Yeah. So when dem change this over here, you supposed to get what, 15, right? For one. 15,000. For one. For 100. Depends on where you go. Depends on where you go. Or some place pay more, bank mi normally use. Bank cheap. Bank cheaper. Yeah. Oh, so if mi go Western Union, you maybe get more. Yeah. So it's at least 15,000. Oh, mi check seh di whole a dem pay under one rate. No, sir. Government system. No, sir. Different thing. So that probably maybe di bank charge. So that probably come up to 30,000 and change. Well, thanks, eh. Yes, mek mi know now. Anonymous. So we give thanks to Anonymous and also Patrick. And we thank Pablo as well too for di Ensure for di brothers dem. Alright. You know, so that's a good food supplement. So you know, yeah, thank God now. Can last dem for more than a month, yeah? Yes. So, thank God now. Yes, man, Patrick, cool, man. How dem want it, you know? One a day that better. Yeah, yes, one a day. Try dem one a day. Yeah, one a day. Let's give dem one a day. Either way, this is gonna be a lot of mucus as well to dem system. So you have to make sure you seh yuh give dem a lot of tea as well too, like bush herbs tea. Oh, mi normally give dem a lot of bush tea still. Yeah. Dem get more bush tea than what dem drink milk tea nowadays. Yes, 'cause you see there's a lot of mucus same here, but it's good same here, but you know it also contribute that as well too, yeah, towards dem health side. So it's good food supplement. So, so at least you have some nice thing fi drink now, Patrick. Alright, alright. Thank God. Yes. Thank God now. Why dem, but why dem name Wah? Dem have China, dem family or something like so? Oh, WAUH. WAUGH. Yeah, Wah. My, it's a mixed family, yeah. And that mi don't understand. Because mi see your ear. Yeah, fi dem, dem can't give mi a good explanation. I mean, have to research it. Yeah. Fi get my own understanding, 'cause when mi a read up on social media, mi see other people weh come from different country weh name Wah. So. Yeah. 'Cause even, yes, from that more than seh it's a mix. Okay, even one a di Kiwanis dem, you know, di president fi di Kiwanis as well too, weh name Eddie Wah. Eddie Wong. So I think a Eddie Wong, but a lot of Wah dem related with Chinese, you know. 'Cause mi a look pon yuh ear, mi a wonder if yuh have a Chinese. Yuh come from a Chinese race. It's not impossible. Yeah, the bloodline is there. Yeah. Right? Dem might not know the Patrick, history. You know the history of Wah? Eh? Your surname? Eh? If yuh know the history of your surname. No, man. And your father not give you no history. Dem call mi. That mi can't, you know. Yeah, yuh know seh yuh name so, but yuh nuh really try fi find out the real history behind the name. Okay. Okay. Alright then. So big up yourself, you know. So we gonna run now. Alright. Go in here. Alright. So big up every time. Thank you. Yeah, man. Thank you. Yes, man. Yeah. And yuh and Charles nuh fi cuss, unu nuh cuss though. No. When dem ready, dem cuss, yuh know. I haffi tell dem fi calm down. Yeah, mi tell dem dat more than laugh. When dem a cuss a foolishness more time, yuh know. Mi just laugh. Imagine, yeah, dem neighbour cuss. Dem cyaan move, yuh know. So once dem hear seh a cuss, and next one everybody seh a cuss. Yeah. Just like now. When Patrick a talk, and then him a talk. I laugh deh, I laugh, and I kind of seh, listen, dem two brother. Yeah, do better about that. Yeah. I tell dem fi done now. Yeah, go there laughing. And yuh hear Charles a talk about him cyaan, yuh know. Him nuh have sense, and Charles, no, Patrick over here, I said it. No, every day, every day carry. Every day. A joke him a mek, man. He's only joking, though. That's all it. A joke him a mek, man. Every day, man. Charles, mi a go weh, yeah. Yuh tek care, yuh hear? Yeah, man. Tek care. And yuh brother must live good, okay? Yeah, man. So inna Christmas then? Yeah, no, man. Before that, wait, but yuh see mi again soon. Eh? You're gonna see me very soon again. Alright, yeah. Yeah? Yeah, yuh sister dem inna foreign. Eh? Yuh sister dem inna foreign. Yeah, mi sister deh foreign. Alright. Alright then, tek care, yeah? Yeah, alright. Yeah. But di rash dem gone off him skin. Yeah, and him a eat now. Oh, him a eat now. Yeah, but only thing, yeah, mi nuh carry him back out pon di veranda all now. As yet. Mi carry him pon di sitting chair right deh so and him barely a hold on. Okay. So, eh, wah yuh seh? Why go show yuh what we have here? Nine. Yeah. Nine. Give dem porridge regular. Alright then. Nowadays. Alright. Yuh nuh give him likkle sun. Him get sun? Sun? Yeah, some sunlight. Yuh cyaan mek him sitting inna di yard. No, nuh fi go inna di yard. Like inna di yard deh so, because di sun reach inna di yard, bro. Well, him near a oven, yuh know, so him have enough sun already inna di house. No, no, yuh want sunlight, direct sunlight. Yes. Okay. Mi never know about that. So when morning time, when di sun deh? Di sun up here from so. And it deh right as well? It shine inna di yard, right? Yeah. Shine, yeah, shine inna di yard. Yeah. Yeah, put inna di wheelchair, mek him siddung out inna di sun, get likkle sun. Him and Patrick, mek dem get likkle sun. Sun weh, alright. It natural vitamin D, yuh know. Okay. But anyway, yuh need di sun. Di sun is life, yuh know, so. But yuh see which part him is? Di sun catch him inna di morning, yuh know, because di sun shine through there, so. Him get sun and him nuh get sun. Yuh ever watch Superman? And yeah, long time mi nuh watch it. A cartoon version. But even di movie, and when Superman want energy, weh him go? To di sun. Sky, yeah. Him go up to di sun to get di energy, right? Yeah. 'Cause yuh know it's life, yuh know. I don't know, yuh put him. Yeah, let's put him down. Alright then, yeah, Patrick. Yeah, tek care. Yeah, man. Alright then, so Orlando. So let's buy some food stuff. Again, yeah? Yeah. Yeah, man. Every time. Alright then, bless up, yeah? Yes, man. Yeah, yeah. Alright, yeah. Alright. Yeah. Nuff appreciation. Yeah, boom. A yuh drink. One a dem. Ah, boom. Spread out, watch it. And then tea bush. Yeah. So wait, so that's how dem pick, come so far and pick only 10 soursop leaf. Better than none. Alright, guys, so we give thanks. Good man. Big up yuhself, Patrick. Also Anonymous, yuh know, thank you so much for the donation. I think that the sweet man, dem, yuh know. Orlando. Sure, a breeze blow yesterday. I mean the one is though. Yeah, sweet one dem. Frog banana. Yeah, dem a sweet, yuh know. Dem here grow fatter. Yeah. Blessed love, guys. Alright, so we give thanks, yuh know, for the blessings, yuh know, for the Blind Brothers and also Gracie. I know we're there with Esther in the building. And we're there with Boom as well. Yuh know, Boom always deh ahead and walk along, yuh know. So we're gonna head back in. I know, so we're gonna visit the Cranberry family next. Yuh know. Alright, yeah. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Carrier Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.